Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығыртиинның депутаты Василий Шулбаев Таштып аймаандағы чоннаң тоғазарға ӧнетін чӧр килді. Парламентсер табылғаннаң пеер ол аның мындағ пастағы чорығы. Василий Иванович Ӧӧркі Чӧпсер пу аймахча ирткен, аның устағҷызы полған. Ӧӧркі Чӧптің депутатынзар 10 кізі айланған, кӧбізі чир, тоғыс, чал ахчазы паза социальный полызығ сурығларын кӧдірген. Хайзы пӱдірінерге хазна программаларына кіріп аларға киліспеді тіп таныхтаан. Таштыптағы кӱнҷек олған садының тоғынҷызы хакас тілінің суриин турғысхан. Килгем Василий Ивановичсер приёмға, позымның суриин турғызарға, позымның на нимес, а хакас тілі суриин турғызарға. 29 чыл тоғын парим хакас тілі ӱгретчізінең олған садында кӱнҷек Таштып район аймаанда. Мині пастыхтар идібіскеннер, дополнительный педагог тіп ит салғаннар. Че мин анымаң пірдее чараспин, чӱрегімні читір пирдім пӱӱн Василий Ивановичха. Пу сурығ Ӧӧркі Чӧптің ӱгредігҷі комитетінде ӱзӱрілер. Кирек полза, ӱгредіг министерствозына айланыс иділер. Пасха сурығларны орындох пӱгер чоллар тапханнар Таштып аймааның пазы, аймахтағы депутаттар чӧбі паза социальный полызығ пирҷең устаныстың тоғынҷылары. Пу тоғазығ соонаң Ӧӧркі Чӧптің депутаты, экономикаҷа, промышленностьча комитеттің кнезі Василий Шулбаев Абазада чыылығ иртірген. Пу город алынҷа тилітчең муниципальный пӱдістер санына киріл парған. Город пазы аны хоостыра хайдағ тоғыс апарылчатханын чарыт пирген. Федеральный кӧстегҷе сағам анда пір ле предприятие азыл парған. Ол ағас тоғынып айғасча. Че пӧгін турча идінҷектер санын хозып одырарға. Пос киреен азарға мында прай оңдайлар пар. Ӧӧркі Чӧптің депутаты Василий Шулбаев чоннаң тоғазығларны полған на айның халғанҷы пятница кӱнінде иртірерге пӧгін тутча.